COVID-19 hanesan moras ida ne'ebé kauza husi koronavírus. Tanba medida ne'ebé ki'ik tebes, dala ruma vírus ne'e besik hela iha ita-nia sorin, maibé ita rasik la hatene. Vírus ne'e rasik transmite husi ema ida ba ema seluk, liuhusi kontaktu fíziku, ou bele mós husi sasán sira ne'ebé ita kaer. Oinsá atu prevene? Iha maneira hirak ne'ebé fasil ita atu halo hodi bele halakon vírus ne'e. Keta haluha atu fase liman beibeik ho sabaun, ho durasaun mínimu 20 segundos atu nune'e bele oho hotu vírus sira ne'ebé belit iha ita-nia liman. Mantein distánsia sosiál mínimu metru 1. Taka inus ho ibun, uza liman sikun wainhira me'ar no fani. Hatoman an, uza máskara wainhira atu sai ba halo atividade ruma. Nafatin rona malu no kumpre regra ne'ebé iha. Iha uma de'it, ami sei nafatin fó informasaun ba ita-boot sira. Iha uma de'it, ita kombate koronavírus.